Men daripada di samping umah cang pasang kabel PLN duur. Kan jarakné 2,5 méter. Bener. Yén di tengah natah cang masang pénjor, sing ada ngegalung. Ujang. Macaru. Semeton titiang sané wénten iki. Ada orang lihat. Ini suka lihat. Ih, apa? Kéngkén. Pengen. Ini nak yén kal mai onyo nak apa gigi tu gedé-gedé. Cang pendo mawinten tapi lacur ngat. Nggih. Sing ngidang di mangku. Adi sing. Ida Betara sing mencet. Adi bisa. Engkénan mencet kéné nah cang itu. Siapakah Presiden Indonesia? Betul. Itu aja. Eh, ada film Blue bangun. Ayo bangun. Di kulkas ini kan. Nah, ini kan majakét, iraga baju sing abot. Nah, sing kéngkén. Yang penting sareng sami semeton titiang sané hadir riki ring karya Ida Betara di Pucak Mangu, mugi sami kénak slamet rahajeng rahayu sareng sami. Wih. Wih. Tumbén nepuk punyan gedang mabuah kulkul. Benyah-nyah panitia nyangin buah-buahan, sengap ngigel onyo mah mulih. Kedondong ada kedondong jemak. Pundung ada ke pundung jemak. Bukannya pratima ke jemak di pura. Pang ada. Makanya mangkin musim hujan yang uling di tukad ngongkong. Uling ngongkong. Ada jero guluk nu milu, nah, sing guluk. Dong walek cang kalah. Maju mayah utang mara mundur. Nah, kéngkénang bukan ketukat bangkung, mara tutup ben trali. Jani jeg buyung sing ngidang bunuh diri ditu. Nah, kali raga sebenarnya nak berpikir mayadnya sai, ka pura rajin, trisandya lancar, tetapi bencana dan angka bunuh diri selalu meningkat di Bali. Ada apa dengan Bali hari ini? Nah, ini perlu pikirin. Mulai nak jani zaman jani nak mayadnya setiap hari tepuk asal ada pura cok gedé-gedé ya, nya. Gedé-gedé. Asal ada kesempatan yang mabakti rajin pang telu, trisandya pang telu, tapi loudspeaker kan. Sing ada nak mabakti. Asal liwat di Pura Paso. Oh, jebol ke tengah di pura ini mangku sing ada. Loudspeaker. Kéto zaman jani, makanya kéweh pangenyetang gumine, yang penting iraga sareng sami, nunas titiang sapunapi antuk sareng-sareng ngrastitiang jagat Baline, gumanti Bali sida kerta lan jagadhita, pang iraga nyidang pakedék pakenyus, ngaturang sembah bakti tetep nyidang ikhlas, yadnya tetep nyidang majalan, ngalih pamupa jiwa tetep nyidang bersama untuk kita yang hadir hari ini secara bersama. Ada pun nak ipuan gitu, langsung bujuh ke telun. Ada gitu, ke telun. Nah, dingin tuh kujang. Aduh, berpikir mana. Besing dia wis dia ngoreng ngayah-ngayah. Ija Pucak Mangu. Wah, ben beli tongos dingin. Asal dini ngayah nak pasti ujan. Asal bemenak tirta di Pucak Mangu pasti ujan, makanya gumi madan Manguwe. Manguwe. Dari Pucak Mangulah lahir air itu yang bisa menghidupi seluruh masyarakat Bali, ditampung di Taman Ayun, di Taman Ayun pinaka bendungan, dialirkan lagi kepada seseh. Perputaran air akan selalu hadir selama hujan selalu turun, maka kita akan sejahtera. Pasti sejahtera. Asal banyak ulung hujan sejahtera. Asal banyak ulung hujan, jahan. Jahan di sisi kan, pi jahan majangkut di tengah ujan. Jahan. Nah, boleh pi, Ibu. Aduh. Jahan, jahan, jahan. Aja. Dija manudeng warna cara pramuka gitu. Cang ugané nak magiang masih udeng, ya kalah, tarik dia. Hah? Sing ngorta besik-besik, nak ngorta pang aduh pecah nyautin. Ugané begitu setuju, setuju, besik mang suara. Makanya cang trauma sana ada. Pasti sing ngugu cang. Aja. Orang jadi zaman jadi nak zaman kena sing ben, uling di Covid tuh sing kena ben, uling Covid tuh. Cén nyama, cén musuh, saru. Zaman Covid, gane betiang nyalon tuh nyumbang kebaya 414 man suara. Tagih bin kebaya. Bareng sumbangan 60 juta punggelane 17 man suara. Tagih nas bareng itu. Masuk pati buung, iraga payu nyungsung jumah. Jadi canang beli ulahang. Pegel keweh. Ngancan dingin gumi ini. Ini ngancan megelo yang kaku nasi ini. Ning lah nyamai kapuk pang ada jak megengan. Ije lakone, "Bu! Ayang, ayang, ayang." Minum, dah kena yang meluk arak. Biar kita anget tubuh kita. Sing minum, minum arak ané anget, gas minum. Sing minum gas, camilannya kompor. Bu, aduh, isin ngenceh. Bi, gambar. Nggih, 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 nggih. Aduh, nanya-nanya kelidian, nanya-nanya. Ibaratnya nak dot masih. Bu. Mulai tahun 2009, nang berapa itu? Terima kasih, Bapak. Uling 2009. Pakaian baru, gogo baru, gamelan baru, ganti ja geni kata. Aduh, uling cang konen kalah, ganti kalah tuh. Siapakah Presiden Indonesia? Betul. Gajah. Salut, salut, BH, salut. Ai. Lek. Wis, wis. Minum susu? Cara bangkung. Yang cocok sing pakaian begini minimal botol Aqua tuh. Beginilah cinta, penderitaannya tiada akhir. Tolong aku guru. Dua cing walek, ben kengken cing ngomong. Beginilah cinta, penderitaannya tiada akhir. Tolong aku guru. Mesaut, Cang. Nggih. November bernya apa? Berat nih cicilan dia gini. Wah, ganggu pawitran ini. Bukan, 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 bukan. Kujang koné penabuh tunen ci melukat. Ci ja lukat iban ci engkén. Maengkén. Sing lebih nati yén suba kalah mai sing ngabon ceramah di jagat Badung. Nah, sibak tuh. Ini agak, ini buka, buka. Nanti kalau sudah ada kerauhan, baru mundur. Ini orang ci ngabo ceramah. Ci, Bu. Cang ngabo ceramah, sing mai cang nak orin ngayah, mai. Oh, ya ngayah, suluhan iban ci naik. Cuk di Tabanan mai ngayah ke Badung, kengken. Ini sing mang putus semeton suba wikan-wikan. Jumah aja pelajar iban ci engken ya. Jumah nutur gitu. Au. Jumah tuh sing bang ngigel. Ini tuture. Adi sing bang ngigel. Sing ada nang lagai. Tapi cang bangga jak cingap. Nggih. Wah, nugan ci kampanye tuh. Lagu ci viral. Survei ci naik, lagu ci naik viral, kat di Badung viral. Masa? Ané gending, yén pidan kéné gending. Nggih. Semut, semut, semeton mulia di Tabanan. Viral tuh. Viral pidan. Yén jani pemubah gending. Nggih. Semut, semut, kija lakun mulih. Jani buung sengap dadi wakil bupati. Saut, saut yén kénak né uling Jembrana. Ané cé. Beli komang sengap, suodan beli berjuang. Jani beli suba kalah, beng limang tiban pasti kalah. Menyalawi. Sing ke ngecang emosi. Ada di pajak itu stroke langsung. Sebenarnya sing lagu to ngicang emosi. Ané ngaé emosi. Beli komang sayang, kok biasa lagu ané ngicang emosi lawan. Ané kéngkén? Lagu ni Gung Ketut Rai. Oke, gini. Beli sing ngidang sirep, ketelun sing pules-pules. Tadi untuk beli sing ngidang sirep, yén sing cai menang. Langsung stroke. Inilah cinta. Dija ci ngigel né? Di Mangu Pura. Pura Mangu, Pura Pucak Mangu. Pucak Mangu. Wih, hebat. Pucak Mangu gumi paling sugih. Adi kéto. Tukad ngelah bangkung. Maksudnya? Tukad bangkung kan. Gumi sugih tapi lacur ngap. Dilacur. Pok mi di désa tali sih no. Cuma cang 5 tali pok mi. Siap. Yén di pura dini ci sing bani meli pok mi 5 tali, kalah Spirit ci bani 1 juta, memalukan ci. Mani membeli pok mi setali membangun UMKM yang bermutu dan berkualitas. Maksudnya? Iya, cuma cang pok mi ku anggon pesarin banten. Tadi gitu. Sing nu nak jadi wong banten nganggon buah apel jadi bawa suntik formalin. Oh iya, jadi sing nu anggon buah-buahan. Sing nu. Yén jumah siapa anggon? Pocari. Oh, petene Pocari. Oh, kadang-kadang misi duurnya larutan. Larutan. Begitu duurnya misi Yakult, yang bidan kan apel. Begitu Sunkist. Saja. Buah to oyongan di lemari ini bisa bulan sing kéngkén. Bener. Yén jani, yén buah gitu asal mau mekeles sing kéngkén, jadi mengandung pengawet. Oh iya, jadi jumah ci petene Pocari. Pocari. Bedurne larutan. Larutan. Bedurne Yakult. Betul. Bedurne pok mi. Kéngkén mangkune mabanten? Biasa aja. Maksud ci? Apa masalahnya? Ngayapan banten yang beda kan mesti pala buka, pala gantung, jadi serba instan di sini. Iya, mesa, Kang. Mesa ada kayak gitu. Oh, kulun paduka Betara manusia ngaturaken sarining upasedana menawi hana iki mangaran pok mi. Pok mi. Ring suur katuran Pocari Sweat. Menawi hana pakulun paduka Betara kekirangan ion tubuh. Iki ana larutan penyegar cawaki tiga. Mugi pakulun paduka Betara lawan prasanak makabian kening sod-sodupa drawa, panas dalam, sariawan lan bibir pecah-pecah. Yakult, Yakult, Yakult. On Yakult ring luur nira, lamakane sida mengandung vitamin tingkat tinggi untuk memelihara ketahanan usus Betara. Pok mi, pok mi. Wana pok mi lamakane pakulun paduka Betara makarencang makabehan bisa dibawa untuk piknik dan mendaki gunung. Kamu. Napi, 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 iwang napi? Nyén ngaturang pok mi damu? Titiang, titiang, titiang. Ngujang ci ngaturang pok mi sing misi hangat, ngujang manira nyeduh? Waduh, Betara nak konang ya hangat. Kéngkénan Betara nyeduh sing misi hangat tuh. Bisa aja no, benarnya. Iki ngaturaken ikanang pok mi. Durusang ya hangatne ambil ring perantenan tuang-tuang. Kamu! Nggih, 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 nggih. Napi kirang, napi kirang? Kompor sing nyak hidup. Wah, mapan sampun modern ikanang jagat iki, pemanas air tenaga surya. Tinggal dicolok lewat PLN. Kamu! Napi, napi kirang? Aduh, kamu. Napi kirang, napi? Napi kirang, napi? Batis manira jaja. Aduh, nek maturan ngejek-ngejek batis Betara. Jani kayang ni saka masang penyor di tengah jalan. Sing dadi ngap kujang yang mau ni ngapa mobil. Men daripada di samping rumah cak pasang kabel PLN dhuwur. Kan jaraknya 2,5 meter. Bener. Yén di tengah natah cang masang penyor, sing ada ngegalung. Kujang. Macaru. Yén ngegalung. Di tengah jalan, men 2,5 meter kan berarti harus geser ke tengah, di tengah jalannya. Oh, ada himbauan gitu? Itu kuning dingeh cang di TV, aku benar apa sih? Tolong 2,5 meter dari kabel. Saya berpikir, kéngkén cara mani cek ini kang penyor kau. Ada miniatur penyor. Ada ini ada ogoh-ogoh mini, kayaknya ada penyor mini. Karena mekelo-mekelo ada pura mini. Ada jelema mini. Sing jelema mini. Nih, yén ngaben, yén ci ngaben, Apa ke kremasi? Bener. Dua nelang kompor. Dua yén ci mati. Besik nelang kompor. Men panyul. Sing perlu nganggo kompor. Kéngkén? Teflon. Eh, kalau ceplok ada yang sih. Cici borancang. Cici borancang. Ten melali ke Besakih. En. En, kan kén tangkil tuh. Bener. Lewat Kabupaten Klungkung. Saja. Ada aja patung kéné ngapa Sang Suratma kéné sama potongan. Cara panjul. Cara panjul. Sang Hyang Suratma kulit. Sang Hyang Suratma. Nyak sing munyin, Ci. Nak lén munyin panjul coba. Sang Hyang Suratma koné. Sang Hyang Suratma koné. Sang Hyang. Sing cocok. Coba ulang. Tadi jam 9. Sang Hyang Suratma koné. Sang Hyang Suratma koné. Sang Hyang. Sing cocok. Ngap, ngap. Ternyata Sang Hyang Suratma ada dari ngap. Nih, gigi, gigi, sunat. Jangan, jangan ditutup. Ih, itu BH-nya kelihatan. BH-nya itu ya. Ini tak ngomong BH tuh jijik. Dijajak jijik bungut sini. Sing dadi gitu. Jangan jongkok, berdiri aja. Giginya gingsul nggak? Ya. Nah, giginya gingsul. Tuh ngetarang gigi gingsul, demen ya, Ci. Dua giginya. Tuh busan enam gingsul. Ah, itu celuluk. Apa adanya. Apa adanya. Ci sing bisa ngomong gitu. Berarti bisa gitu, ngap? Di antara jak telu né, cang jak panjul paling kompak. Oh, iraga jak telu ci jak dua paling kompak. Cang paling kompak, ci malah sing kompak. Maksud ci? Coba ci pikir, waktu Covid, cang kena Covid. Cang kena masih Covid, guys, toto dan toto. Cepok, dia ngomong, cang kena masih montok, guys. Belum serius, cang kena masih Covid. Kok Covid? Pit. Ci Covid jak dua. Oh, kami muinten, muinten jak dua. Muinten apa? Mangku. Yén mangku. Panjul. Mangku singgul. Aku mangku biyen cincin. Uga tu Covid, bapané mati. Bapan cang mati. Bapan ci sing. Makanya ci sing setia. Ci mawinten sing kena Covid sing, bapan ci sing matiang ci. Yang apore, baru kompak jak lu. Bapan cang ba mati ke setahun 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu, cicing. Lain aja cicing sing bapan cang mati. 2020 mati. 5 tahun tuh. Kok tanam cang itu yang ke candi sing mentik-mentik. Nyén tanam ci? Bapan cang. Mati. Mati. Bener. Mentik. Ané mati tanam sing nyak mentik. Bapané kapuk ané hidup tanam ané mentik. Oh, orang-orang bilang, nah. Enggak. Matian bapakmu. Nyak, yang matian bapak ni, nyak, yang mentik, oh. Yén nanang cang matian ci tau, ci ninga berita. Nggih. Nanang cang masekogong, ngaé gong kebyar wanita, kuda sekogong kebyar wanita mitrain ké nanang cang. Ngaé seka santi, seka santi ané luh-luh ané cewek-cewek kuda mitrain ké nanang cangé. Bubar seka santi. Bubar. Kegong. Bubar. Yén to bang mati, kuda betrau yang guru mitrain ké nanang cangé. Wih, luwung, luwung mati, mati nanangé. Mati nanang. Yén nyak bubar, kan mulih bapan cang, Din. Bapan cang mulih masih. Bapan iya ba mati. Ci ba ngayah masanti kemo. Mamiu. Yén mamiu to tawang ci. Yén mabalik TV. Mabalik TV kamar hidup, munyiné sing misi to madan mamuit. Apa mamuit? Apa? Memiut. Sisi nawang apa? Tapi ci. Bapan cang mati to gedeg basangé, Bu. Oh, adi bapan ci mati ci gedeg iki maksud. Kenapa cang di Facebook itu? Facebook. Sing, sing, kayak sing di Facebook ibu nih. Sing maksudnya upload ci kan? Di Facebook. Di Facebook. Oh. Oh, bo amor nga cinta kéto cang jeg 5 tali nak demen bapan cang mati po. Dadi tawang ci 5 tali nak demen. Konyang kéné. Ajan, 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 Pak, Bu, 5 tali nak demen bapan cang mati. Nah, nah, ada bapan ci mati bin pok. Pang bin 5 tali nak kéné. 10 tali dah kéné. Nak nge-like to, sing ida mengucapkan hal yang sama, cukup ditekan dengan like, karena milu mengucapkan amor ring acintya. Nak mula stres. Iya, stres. Cang kan orang ci stres. Man. Yul jelema stres. Tadi bisa. Pecat ribut. Mau pecat? Tidak megaé di restoran, mau pecat. Serius lu? Makelo melayani pas kéné apa ada konsumen. Ijo. Bapak mau pesan apa? Saya persiapkan dulu, langsung ke belakang. Gua nak mesen. Gara-gara lambat, Pak Yul. Lambat. Ijo dan mulai. Di restoran. Restoran ijo. Engko suwut ditu jani alih-alih engké awak kanggoang magaé di bank. Wih. Tadi ada nak ini magaé di bank. Padahal munyin ci meplet kita nyidang magaé di bank ci. Ci tamatan ekonomi yo. S3. Oh, benar. Kalah, Cang. Ci ajak cang kalah, cang sarjana ekonomi, SE, sarjana S1. Di Rama Dewa lah kuliah. Dija? Rama Dewa. Eh, yén kampus tuh Warma Dewa. Oh, di Tanjung Bungkak tuh. Itu Tanjung Bungkak, eh. Itu bukan sing tepuk Cilimantan. Oh, di Warma Dewa ci masuk. Ah. Fakultas apa? Unud. Wéh, Warma Dewa aja Unud tuh patuh-patuh universitas. Nah, nu kuliahnya. Si. Udah ci sewot saja nih. Ah, wah, patut cang, cang kan di Unud masih kuliah. Oh, di Unud? Di Udayana saya kuliah, tapi melajah di rumah. Oh, tadi di Udayana melajah di rumah. Begitu mémé cang, "Mak, aku kuliah ya, Mak." "Udayana, kamu di rumah saja," gitu kan. Makanya di rumah gitu. Ci jadwal di Bali kuliah cang di Jawa. Iya. Di FISIP. FISIP? FISIP di Jawa, di Solo. Ini FISIP apa tuh? FISIP. FISIP. Fakultas Ilmu Santet, Ilmu Pelet. Jurusan? Kerauhan. Mengatasi kerauhan tanpa solusi. Cuma cang beli tawang ci. Iya. Anak kerauhan inget ke ibu. Kuda jenis kerauhan tawang ci? Kuda. Lu. Ada liu. Ada kerauhan sadar kamera. Contohnya, yén suba rekam di timpal. Mulai gini, gini. Sama sadar kamera. Ah, kedua. Ada kerauhan yatim piatu. Gegen. Ibu. Sing ini lapor. Cuma cang itu, Bo. Iya. Ibu, ibu. Pakai itu nyaman nih. Mémé sing bareng. Bapak, bapak. Itu kerauhan paling ada nih. Ada kerauhan itu sih. Kerauhan apa? Kerauhan mode. Mode nih? Itu mulai ibu. Kita dia mundur. Tadi bisa mundur. Sandal nih mekutang. Yang senap sing kita kerauh. Ibu. Mundur ya, dia mundur kagak-kagak gitu ya. Cicing. Terus sing kerauhan. Sing kan berarti hebat termasuk. Hebat, Pak. S3 ci bedoktor, Cinyel. Hah? Bedoktor, ini mara S1, cang S2, ci S3. Apa dan gitu? S3 téh S1, sarjana, S2, magister, S3, doktor. Ci bedoktor. Cang sing gitu. S3 koné. S3, cang SD, SMP, suwun. Tadi ngidang magaé di bank, ci. Berarti ci lah orang dalam. Sing orang pusat. Gitu sih. Adi Kayangan Tiga satuan sini. Ada ci pang Kayangan Tiga. Orang dalam tuh maksudnya orang yang ada di tengah di bank. Paman sini ada di tu. Sing, sing Pak D ada di tu. Aduh. Melen nomor 3, Pak D nomor 2. Nah, kanggoang yang penting cijuk. Di bank yang tamatan SMP biasanya dari cleaning service lah. Iya. Ci. Ngawag-ngawag, ci ngomong. Yén sing cleaning service paling agak ciri tukang parkir, parkir, parkir paling gedé jabatan itu di bank. Ci ngawag saja, né pula ati bener. Oh, sing bagian cleaning service? Dia kunting. Dia kunting. Ngurus apa? Brankas. Wih, dia kunting ngurus brankas. Berarti jabatan gedé di bank dija, di bank BPD Bali. Ah, sing. BRI. Sing, sing. Di Mandiri. Sing. BCA. Sing. Oh, berarti bank di désa to. BPR. BPR. Sing, sing bank sini to. Men di bank dija? Bangunan. Koné mau ada di bagian akunting. Tahu, Bang. Apa? Angkutan dan tinting-tinting. Men yén brankas to? Barang bekas. To adané pemulung, cicing. Aé ngajak sing cicing mentai konyang buruh. Nah. Cang pang taén nepukin mangku makerah. Ci kan mangku ja dua. Bin meci. Ci besomong mangku, cang kadén ci sing taén mawinten, nah. Serius? Ci pang kuda mawinten? Pok Panyul. Cepok. Cang pindo mawinten, tapi lacur ngap. Nggih. Sing ngidang di mangku. Adi sing. Ida Betara sing mencet. Adi bisa. Engkénan mencet kéné nah cang itu. Sayang jani ci mai, Pok. Nggih. Terus 6 bulan ci teka di selain sing. Apa, eh? Tak sino. Né madan tuyul met. Yén tuyul cenik, itu kan tuyul ané mara-mara majang maling pipis, né bo tuyul biasa mamah pipis. Mé, Ratu. Ini ada lemah to mipis, cek. Ci pas kualek, ci. Ci dong, ada sampah aja, cang apin pecang bung dari mangku, sing ngidang nemput ci to. Jani cara di baléan. Serius? Baléan. Cocok to. Ugané yang undang-undang di saya. Liak! Ke jumah dia mencit. Ci menjatuhkan cang. Cang baléan, ampura semeton tiang. Baléan? Baléan, semeton. Serius? Tiang. Serius. Sané wénten riki penonton sareng sami, sané wénten madué keluarga, keni bayi, titiang praktek 24 jam, dados baléan ring Tabanan Keramitan. Wah, kau nak mobat. Ipuan pepitu nak mobat. Pitu. Pitu. Seger. 10 mati. Balian gagal adané itu jelema. Jangan berharap pang 11 mati. Iya, Desi. Balian. Rugi masih hidup ngebak-ngebak gumi. Jangan pikir aja ci pitu mobat 11 mati. Sing kaya keluarga mati. Pang mati. Masih ini ngebak-ngebak gumi. Dong awak ngomong, bapané sakti. Pan kapuk bisa kerauhan kedidian. Sajan. Sajan nyemput yo mulih kéné bapan kerauhan. Nyén ora ci kerauhan. Ini bapan sini sini. Sing kerauhan dong, Ngap. Nggih. Asam urat kumat no. Nyén alih ci. Méméné bin stroke. Nyén ora ci mémé. Ané jumah to. Ané jumah cangé. Ané luh to. Nyén kau keci. Mémé. Apa mémé? Nyén. Bunda. Wih, bungut jiwa amah roro bengen. Kan gua cuman jelek, saling cerop cang gua paling ci bagus. Memangnya ci bagus. Cang gua paling bagus di antara cak konyang. Pas dulu. Sebeng ki jelek gitu. Cang ngelah kenyem bagus. Ngelah? Ngelah. Coba kenyem sini bagus. Jelek tuh jelek. Jelek. Coba, Ci. Sing tentang sama. Si ada masalah jak ini. Sudah stroke ini di samping. Wéh, yén ci pules kiap ya mau. Ci kiap pules. Coba, coba. Kenyem-kenyem bagus, Ci, coba. Oké, mula penjualnya banyak. Hah? Online mula apa? Kenyem kan mula apa? Édéngang ini di Pucak Mangu langsung plas-plas ucap. Aduh, saya nepuk jit ngelah sakit pasang jampi pesuk pet, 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 pet. Gitu kok potongan. Tapi cara jit. Jelek saja, tipe kayaknya gampang, aku siap-siap gamel. Kudu pegamel nih, makanya kenceng-kenceng. Jangan gamel ngado sing mesen. Urus siap nih, awaknya lagi mesen nih, begini nih. Di kuda gamel lah bareng tuh. Adi cara Pak Giri. Sing kena takon, dia ngadep kan sing meli. Oh, si nakon, kan? Nakon, kan. Ini nawang setengah penang, kan, kan dia nanya. Gamelan cangé pemakadé. Tung tung sahur, tung tung sahur. Lalu, lalu. Maju, maju. Eh, sing ujang ngigel. Lari mana gambar? Apa, Cang? Kuda lah, tabuh besi. Mana mulih, mulih? Tadi mulih. Monto kan tabuh kayak uli gumi, pok tengah cang monto kan. He, he, ha, he, he, ha. Ini penabuh festival nih. Macan. Yé, asal murub ke pembinaan. Bagaimana? Wis, monto kan. Wis, kéngkén. Wis, wis ada. Ya, wis. Sing tawang, cia blok saja, ini benar dia kalah. Dia kalah. Dia kalah. Dia orang sing kalah. Sengap. Sengap sebenarnya sing kalah, yuk. Mungkin. Tapi kurang suara. Bin bot no. Maksudnya? Nah, kayang ini jumunin. Apa periksa cimlang sing nyawan bicara bungut cingin. Terus bulan cang ibi ngerjang gitu. Ngerjang beten pelangkitnya kosek, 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 kosek. Brak gitu. Tabuhan ke di sini. Bukan ciane jelek tuh. Dong, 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 ya, sengap, nah. Jelek. Sing nyak ini kurang sengapé. Wow. Tadi wawan sih. Aduh, ini acara kurang sengap ini. Ih, apa? Pengen. Pengen. Iya, dia nanya kacamata ini cewek apa ya? Channel. Channel. Cewek bahena. Iya, dia nanya di belakang, nanya menjaga seleb. Cetok. Cetok ejen. Cewek montok. Yén ané di balik pesandekan ané ngisi balsem tuni itu. Ané tuni itu. Ah. Ona bébék di alun-alun. Apa tuh? Nyonyo lepek layung-layung. Ih, lah ngomong nyonyo. Ih, jijik. Ini orang nyonyo. Ini orang tuh. Eh, pernah tegur tuh. Nyén tegur. Nyén sing ada. Turun dulu. Nyawa teko tuh, ada nyawa teko tuh. Ada nak teko. Ada rame gitu, nah. Ale, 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 ale. Laksmana. Apa Laksmana? Saksana. Jalan. Aduh, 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 aduh. Ini ngap. Rabi iki, rabi. Catet nango. Rabi, rabi, ya, beli. Nango. Sing, sing, yo, Bleng. Ngoyong malu. Ngoyong malu, ngoyong malu. Ngoyong, enggak, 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 enggak. Asik, tanam, tanam, tanam. Rumah kita dulu. Pak. Ting. Ini manis, ini anu kok. Aduh, Pak. Pak Jokowi kang ini berani ya. Jokowi ya. Ngoyong malu nih, ini apa tuh korak? Luwak dia ngalah. Ning mula Né sing anyar-anyaran, né mula calon leluhur. Apa, apa? Pabean. Apa pabean? Apa kalale? Anu. Ini kudiang ada di galuane balung nih. Isi, isi, isi. Sami, sami suka. Ngerti dalam dengan Bengkek, pengenane bengkok ini. Patah mati nih. Ini pelit nih. Ah, cicing ngentut. Covid niki ya, Covid. Ya, Covid. Kak, Kak, bangun. Nggih, bangun dulu. Nggih, bangun dulu. Hah? Ini di aspal, ya, nggak lebong, hah? Kak, lagi, tapi Hah? Ini nak yén kal mai, onyo nak apa gigi tu gedé-gedé. Manis kenyang ini sujeran kok. Ini sujeran. Bro, aduh. Kalau pengijan itu lah. Sujeran. Eh, jangan nangis malu nih, pikir. Oh, ini Bapak. Ini kita sih. Eh, kita pesan kain, antum kan gas kain ini. Iya. Oh, gitu. Li. Li. Aduh. Li, punapi niki, punapi? Li, menjadi dipikir. Punapi? Adi oli ke turun ni. Kok turun ni, jatuh. Oh, bener ya, mau jadi bengkel ni, orang kelas sepeda ni. Yén ada lakon. Yén né gandeng muli Karang Dalem, suet, baru liwat motor pun. Anggut. Iya, anjing lakon. Superman. Coba Bang Monas. Bangun, Pak. Superman misi kabeh. Apa, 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 apa? Udah, bener, bener, bener. Oh, Superman is dead. Nyal mati. Nyal mati. Parang mati. Ayo malu. Apa nggih gitu? Cing takon lho. Ngene iki. Padahal muni perang. Apa siji? Apa siji? Pinter. Apa nih? Om Selamat Selamat Om Mati Selamat Selamat. Itu ah. Itu ah. Apa, apa? Mungkin letak di mana? Aduh, lagi. Weh, kurang jang beling ata. Gelam. Weh, tadi sih kita ya. Gelam, aduh. Gampang kok, Paman. Ada film Blue, bangun. Oh, bangun. Bangun. Engken, engken. Ini sakitnya apa? Niki beling. Sakit hati. Oh, kalau melahirkan. Niki ngelahiran. Tadi. Walau besok bedik bedik. Lu lekat apa nak mikul lu? Oh, gitu. Dia akan melahirkan mekulot. Sing sup anak itu. Amat beler kan mau beling. Mani lekad, mani langsung jogging gitu. Idang beling. Ayo, cekruk. Cekruk. Beling nih. Sing gelang nih. Berduata nih. Ini ratu. Makin, makin, makin. Ini perlu saya mau kompor korek gas. Ampun, ampun, ampun. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Aduh, aduh, naik ke malu. Eh, bangun. Aduh, film, aduh, film. Iki batis, Bro. Batis, Bro. Ini, ayo, kan. Batis jangan makan, batis lima. Sing batis. Eh, lima nih. Batis. Batis. Iya, eh, ayo malu. Wait, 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 ya, jika. Dija wis man patung asmat. Ayo, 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 ayo. Semeton titiang. Sané wénten iki. Ada orang lihat. Inggih. Suka lihat. Kurang. Karena gini, gini. Ini nak balian sing ada. Sing ada balian. Sing ada balian. Woi, balian sing ada. Ampun ke rumah sakit di Peta. Oh, langsung jo ke UGD, ke kamar mayat. Niki, punapi niki, niki? Nah, nah, nih, ini. Ajak kamu itu mereka itu di jaba puri ada ke dokter itu. Kalian ada tabib, ada mengenep, ada. Niki Palembang, kan ada balian. Jangan ke Palembang. Hei, mesiring, Cong. Mesiring. Iya. Tampak siring. Silih mangkin wis nah. Anggon model patung. Cek, cek patung. Nih, ini caranya. Nih, anyudang kan bukan ini. Nih, nih, empuh kelun. Ih, suba melahirkan, nih, panak nih. Eh, nani, nuni, nani, nuni. Nih, melahirkan dong. Kamu belum tumbuh gigi. Nani, nuni, nani, nuni. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Coba, coba. Ba, ba, ba. Ada. Iya. Pak Jokowi, jurusan. Eh, jalan biasa, jalan. Biasa, jalan. Ada yang biasa. Pelan, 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 tidak, angin. Nah, nah, nah. Adi nyak motor-motor kerjanya. Itu mulu contoh yang nyata. Oh, gelem asli. Sing gelem, Ngat. Apa masalah iki? Sing jeto ki gelem kayang ci. Kalau baju benang. Tapi gedé muni iki. Ini sakit. Adi gedé. Tuh, gerak-gerakmu sakit. Aduh, aduh, sakit tuh. Halo, aduh, film dulu bangun. Sing ngaé-ngaé, jani kéné nah. Guminé suba kéné nyidang sing raga. Tuh ciriné nyama ragané. Kena gelem, kena gelem, kena grukuk. Saja. Yén né bungkang répot. Iraga jak telu manusa biasa. Majaga-jaga jadi. Majaga, majaga, pang sing ngancan teka musuhé. Jaga-jaga. Majaga janiné. Aw. Kan, ci setuju? Sing cakdung deh. Coba jak telu jaga-jaga. Oh, jangan jak tujuh. Sing cocok itu maksudnya. Oh, cocok. Kan jaga-jaga. Jadi asal ada liak tapi kita. Yén ada nak teka kéngkén bener. Kéngkén. Kok kalong-kalong pun jering kali. Jering-jering belum kalong. Asal ada nak teka ingetan. Nak token nih. Aman, aman, aman. Aman, kalau kesian-kesian mayu tuh. Nah. Nah. Ada nak nyelak-nyelak cicang. Asing, aman. Aman, aman. Ini nak komisi sawar tuh, Mas, muka lepuk. Ayo sawar. Eh, Tuhan denot. Bicara nak keras asananya nih. Mau cak culik-culik aja, Cang. Cang kok ada masih asana nunggik-nunggik. Culik, eh. Sing culik. Cang kok lain nah, Bu. Oyong sini, Cang. Hai, aman, aman. Oyong, Mas. Tadi bisa nular Kak Usan Suci. Lah, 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 lah. Lah, aduh, aduh. Oh, oh, oh. Tuh, tuh. Ya. Hah? Bang, matan si buta nih. Ih, aduh, iya. Garot butuh isengap. Butuh isengap garot. Jok seluk. Mau. Aku nggak rela dia yang meluk. Begitu tega dirinya. Weh. Tuh. Oh, Pak. Pak. Né penyebab. Hai. Dong, né ané nyeluk-nyeluk jit tuni né. Cek cerikan piranha pokoknya. Lohan né. Boleh. Buka, buka, nyén sejati né, buka, né, buka, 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 buka. Iya. Iya. Ternyata nyén ni sebenarnya nyén, nyén, nyén. Hah? Nyén, nyén. Oh, neng nang lihat ini gitu. Ini mulai main. Kita sini.